Hnub no kuv yog Pov Lauj na, nyob rau ntawm Xab Nub Pus Khun los yog Moos Cooj Phev Khuees Loos Npaas no yog hnub no kuv los hais cov lus uas nim no kuv tus poj niam khiav vim chij wb tsis muaj teeb meem dab tsi, nyob hauv tsev los tsis muaj teeb meem. Kuv tus poj niam khiav hnub uas lawv rag nkoj, hnub lawv laib hawm fais ntawd yog thaum sawv ntxov 7 moos ntawd nws tawm nkoj tuaj mus rau sab tim Luas Npaas lawm, mas yog sawv kev lub khiau tsheb ntuas pas xawj tim tid tawm lawm, rau qhov tias tshawb ntawv pom yog, kuv tshawb ntawv pom yog qhov no yog uas nim no nws tshawb tawm rau ntawm uas nim no Luas Npaas no mus rau sab Ua Dum Xais rau txog Nas Tws yom, mas tshawb rau tom ub tsis pom lawm, rau qhov hais tias tej zaum yog khiav rau sab Thaib los yog sab Suav lawm ces tsis paub. Tiam sis kuv twb los muab cov ntaub ntawv no khiav rau hauv nom tswv uas tsoom hwv Nplog lawv twb pab nrog tshawb nrhiav lawm, txhua pha ne uas nyob rau hauv kheem Luas Npaas no los lawv kuj tshawb nrhiav tas, rau qhov hais tias tsis pom qab yuav tshawb nrhiav li cas ntxiv lawm ces thov nej cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg, cov ua kwv ua tij, yog tus kwv tus tij los yog tus niam tus txiv, tus txheeb tus ze, tus laus tus hluas, yog leej twg pom nyob rau lub teb chaws Nplog los yog nyob rau teb chaws uas Suav los nyob teb chaws Thaib, nyob rau txawv teb chaws, yog leej twg ho tias pom thiab hlub kuv tsev neeg, kuv tus poj niam yog uas nim no wb muaj yog rau leej me nyuam na, mas nws sawv kev khiav lawm. Thaum kuv yuav ntawd yog kuv yuav rau pem lub zos uas nim no Phaj Vias, niam tais yawm txiv hu ua Nkias Lauj Xyooj. Nws chaw nyob yug yog yug rau zos uas Txoov Lauj, ho kuv yug rau lub zos Puv Luam Tawb uas sab Moos Coom Phev. Zoo li tam sim no kuv txom nyem kawg nkaus rau qhov tias cov me tub me nyuam los coob kawg tsis pom qab yuav ua txoj twg lawm. Me tub me nyuam muaj rau leej nkaus tiam sis nws tseem yau thiab ua tsis tau noj. Tshuav kuv ib leeg lawm xwb tsis pom qab ua cas, yog nws lub siab phem khiav tawm ntawm kuv lawm, rau qhov hais tias tawm hnub uas hnub thib 25 ntawd ces nws tawm lawm os. Nws tawm lawm mas hais li no rau nej hais tias nws tawm ces nws yeej, thaum sawv tsaus ntuj ntawd nws thov ib tug qaib tua noj na, nws thov tus qaib tua noj ntawd mas yog tus qaib ntawd yog coj los tua noj ces peb cov txiv tub noj ib sab ho muab ib sab rau nws noj. Noj sab qaib ntawd tas kuv xav ntshe hais tias tej zaum yog nqhis nqhis xwb es tua noj no tiam sis tsis yog, ntshe yog nws yuav khiav nws tua saib ko taw qaib. Nws tawm lawm sawv ntxov nws hais tias thaum kuv no hnoos hnoos ces kuv yuav mus yuav ib qho tshuaj hnoos noj. Qhov tshuaj hnoos ntawd yog yuav ib qho tshuaj hnoos thiab ob koob kas xis coj los txhaj kuv no ces nws tsuas yog tau lo lus ntawd xwb ces kuv mus hauj lwm lawm, txhua txhua hnub kuv mus hauj lwm lawm, vim chij kuv tsis tau los nyob hauv lub tsev, kuv thiaj tsis paub tej teeb meem no. Ua ntu zus los txog niaj hnub niam no tau peb lub hlis lawm na, tsis pom li, nrhiav tau peb lub hlis no lawm. Tsoom nom tswv los lawv kuj pab tshawb fawb thiab tiam sis tus me nyuam yog tus es los nrog kuv nyob ntawm no ntag, tus uas noj mis thiab nws khiav lawm ces yog tus no. Tus niam hluas tus txiv no ces nws yuav tau tus niam hluas ces yog nws khiav ntaub ntawv rau tus niam hluas uas passport rau tus niam hluas tas os, tiam sis tus niam hluas no muaj me nyuam ces nws tuaj nrog wb nyob tau ib xyoos mas kuv poj niam thiaj phem phem. Kuv tus poj niam phem no ces lawv thiaj mus tsaws mlom rau Phu Xim na, tsaws mlom rau Phu Xim ces los ces yeej tib ua phem rau kuv thaum ntawd los txog rau hnub uas nws sawv tsees uas khiav lawm na. Ces kuv kuj tsis pom qab yuav ua txoj twg rau qhov tias kuv niaj hnub mus ua hauj lwm nrhiav rau nws noj, rau qhov tias nws nyob hauv tsev xwb yeej tsis pub mus ib hnub, ua ib hnub liaj ib hnub teb uas li kuv xav tias me nyuam coob coob ces cia nws zov me nyuam nyob hauv tsev kuv mus khwv rau peb noj xwb no, tiam sis nws muaj lub siab phem uas tshaj plaws nws khiav lawm. Ces hais li no rau nej uas sawv daws hais tias yog tus twg ho pom los kuj ho pab pab uas muab ceev tseg lossis yog qhia los rau kuv uas ua txiv thiab hais rau ntawm no na, rau qhov hais tias nws no, nws mus nws siab phem tshaj plaws, nws nqa pw xa ma nus khuas hauv tsev uas phau ntawv taub hau tawm lawm na, mas yog phau no ntag nws nqa tawm los yog phau khoom theb os, muaj ib phau yog phau uas cuav nyob hauv tsev lawm xwb ces tam sim no kuv siv yog phau no xwb. Mas hais li no rau nej sawv daws es paub tus neeg no los ho hais qhia thiab. Tas li ntawd hnub uas nws khiav ntawd yog hnub uas nim no vas thib 25 lub 10 hli ntuj ntawd, uas yog hnub uas hli xiab 15 uas hnub nqig rau thaum 7 moos ntawd nws tawm hauv tsev lawm na. Nws tawm thaum 7 moos tawm uas ntawd lawm, mas mus tshawb fawb tawm yog nws tawm rau tim uas no Khiau Tsheb Xais Nwam uas yog Duam Pas Xawj tid lawm. Tau muaj ob hnub los yog peb hnub tom qab ntawd ces peb thiaj li tshawb nrhiav tau yog nkawd thiaj li yog cov ntaub ntawv yog tawm mus rau sab U Dum Xais mus rau pem sab uas Nas Tuam no lawm ces kuv twb caum thiab tuaj txog pem los tsis pom thiaj rov qab los txog nram tsev no ua ntaub ntawv uas rau hauv tsoom hwv sawv daws tas lawm ces kuv tus poj niam no nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab tiam sis muaj lub siab phem heev uas khiav peb cov txiv tub tau ntev npaum li no los nws yeej tsis uas hais ib qho los yog noog moo rov qab los hauv tsev lawm. Yog hais tias leej twg ho paub thiab pom los thov nej sawv daws ho xa xov rov qab los los yog nws nyob qhov twg los kom rov qab los kuv tseem hlub li qub. Me tub me nyuam coob coob na, tsis pom qab ua cas na. Ces hais li no rau nej sawv daws, yog hais tias ho muaj tus twg ho tias ub ho hais tsis ntxawv los thov nej cov uas nim no nas khaus uas nyob rau thoob qab ntuj no sawv daws ho tshawb fawb nrhiav thiab pab tiv tas seb zoo li cas. Kuv yeej mus tsis tau qhov twg na, nyob hauv tsev thiab uas nim no zov me nyuam lawm xwb, chim no ua liaj ua teb los tsis pom qab yuav mus ua lawm, ces tsis muaj txoj hauv kev yuav mus lawm tom ntej lawm. Ua niaj hnub nyob tos seb puas muaj hnub rov qab los lawm xwb. Tsis pom qab yuav ua txoj twg, rau qhov hais tias ua neeg nyob ces nws lub siab phem tshaj plaws. Tsis yog ua rau kuv ib leeg na, nws khiav hnub no lawm ces nws yeej muab kuv lub taub hau txiv tsuj nthi rau hauv av los yog muab niam txiv sawv daws tsuj nthi rau hauv av rau kwv tij neej tsa los yog niam tais yawm txiv lawv sawv daws na. Mas tam sim no niam tais yawm txiv los kuj quaj kawg nkaus thiab tsis pom qab yuav ua txoj twg li. Ces ua li hais ntawd peb los tsis pom qab yuav nrhiav, rau qhov hais tias ib co neeg ruam ruam xwb tsis yog neeg tub txawg tub ntse. Ces hais li no rau sawv daws seb yog muaj li cas los sawv daws ho sib pab qhia thiab nrhiav seb nyob qhov twg. Kuv txawm hais tsis ntxaws los thov txim es nej ho saib seb muaj qhov twg yog qhov tseeb los yog qhov twg yog qhov cuav no. Ua li leej twg xav paub hais tias yog li ntawd tsam ib tsis ho yog kuv ho muab nyiag muag no, tiam sis tsis yog kuv nyiag muag. Kuv niaj hnub mus ua hauj lwm xwb, nws cia li muaj lub siab phem ua rau kuv, nws tawm hauv kuv lub neej lawm ces yog leej twg xav paub los ho tuaj noog ua kam caj taab nyob hauv rau hauv lub zos no los lawv yeej yeeb yees tau sawv daws, puav leej yeeb yees tau hais tias yog nkawd ob tug no yog nws cia li sawv kev tawm hauv lub neej lawm xwb, yeej tsis muaj dab tsi tag nrho. Daim no yog daim uas hauv npab uas lawv ua rau hauv npab na, rau wb tuav ntawm wb txhais tes na. Thov rau nej sawv daws paub thiab, yog hais tias paub txog ntawm no lawm no ces xav kom nej sawv daws ho tias ub nyob qhov twg lossis mus ua rau hauj lwm nyob rau lub hoo ngas los yog nyob rau thaj chaw twg, lub tsev so twg no ces ho tshaj thiab hais kom paub es peb ho tuaj tos thiab nyob qhov twg los peb mam ho tuaj tos tuaj hais kom tiav thiab kom nws rov qab los tsev es yog yuav khiav los khiav rau niam tais yawm txiv peb mam tham xwb yuav zoo dua. Ua cas ho siab phem ua luaj es nws cia li khiav mus rau ib qho kom tsis muaj ib tug pom li no ces cia yog nws lub siab phem tshaj plaws na, mas nws thiaj li tau khiav tawm hauv lub neej los lawm. Mas nws lub npe tiag tiag hnub nce tsheb ntawd na, nws tsis hu ua Lis no lawm os, nws lub npe hu ua Npuas Xij no na. nws nyiag lub muag npe lawm na. Lub npe Npuas Xij no yog lub uas nim no thaum nws kawm ntawv nyob rau hauv Luam Npas na. Ces hais li no rau nej sawv daws tsoom nom tsoom tswv tsoom kwv tsoom tij seb yog leej twg ho pom nyob qhov twg los ho thov pab hu thiab qhia los rau kuv es kuv ho tuaj coj lossis yog nej ho hais rau tsoom nom tsoom tswv es pab muab ceev tseg cia, yog kuv ho nrhiav tau lossis yog nej ho leej twg ho nrhiav tau pom los kuv mam ho muab dej siab dej ntsws uas kom tsim nyog li uas nej nrhiav thiab. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas pab tshawb fawb nrhiav seb puas pom, rau qhov hais tias cov me nyuam no coob kawg nkaus tsis pom qab yuav nrhiav rau noj lawm, vim chij ib leeg xwb txom txom nyem na. Li no xwb, ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Zoo rau ib tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas nyob rau thoob plaws qhov qab ntuj yom. Hnub no kuv yog Nab Lauj, kuv nyob rau lub zos uas Xa Num, moos Coom Phev, khuam Lub Npas na. Kuv thov tshaj no rau nej sawv daws. Tam sim no kuv poj niam yog uas Yeeb Xyooj, kuv yuav nyob rau lub zos Tiaj Tsawb, moos Koom Xais na, khuam Lub Npas, nws tau khiav lawm mas hais no rau nej sawv daws. Yog leej twg pom los no los ho pab tshaj tuaj rau kuv ua tus txiv thiab. Tsis yog hais tias wb muaj teeb meem khiav, qhov no yog nws tsis muaj teeb meem, nws tab meeg khiav ntawm kuv xwb. Mas kuv thov tshaj rau nej sawv daws, txawm hais tias nws tuaj dag rau leej twg tus txiv los yog dag rau leej twg tus tub los thov nej ho pab tshaj tawm tuaj rau kuv, rau qhov tam sim no kuv kuj thov rau tsoom fwv lawv sawv daws sib pab nrog kuv nrhiav lawm. Tsis yog hais tias yuav mus kuv tus poj niam xwb, kuv tus poj niam no nws nrog tau kuv tus niam tij. Kuv tus niam tij no nws kuj yog cov xeem Hmoob Xyooj thiab, nws muaj a nyuj li niam no 30 tawm xyoo lawm, mas yeej hais ncaj, nkawd ob tug no khiav yeej tab meeg khiav ntawm wb mus lawm tiag tiag. Tab sis nim no nais npab kam ces tab yog ib tsoom fwv lawv puav leej hais tias yog tej zaum yog nws tab meeg khiav wb lawm. Ces hais li no rau nej sawv daws, txawm hais tias nws tuaj txog nws muaj lub siab phem lim hiam li cas dag nej los thov kom nej ho saib rau qhov tseeb. Kuv mas yog nws tus txiv, kuv yeej hais ncaj ncaj, kuv yog tus hluas na, kuv yog tus uas tam sim no kuv yog nws tus txiv mas yog kuv tus poj niam mas yog tus no na, mas yeej hais ncaj rau nej sawv daws. Ho tus niam tij mas yog tus no na, mas hais rau nej sawv daws paub hais tias yog tus niam tij thiab tus niam ntxawm nkawd mas wb mas yeej hais ncaj. Kuv muaj yog rau leej kwv tij, kuv yog tus thib tsib na. Mas tus niam tij ntawm no mas nws yog tus niam tij thib ib, tus niam tij hlob kiag na. Ho tus no mas yog tus niam ntxawm uas tus thib tsib. Hais li no rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej pom no los nej ho pab tshaj rau kuv. Txawm hais tias kuv txom txom nyem los kuv yeej yuav muab kom tau me ntsis txiaj ntsig rau koj, qhov tias koj pab nrog kuv tshawb fawb tau los. Ces hais li no rau nej sawv daws, ntawm no nws khiav no nws tsis yog hais tias tsis xav yuav kuv los nws kuj tsis hais zoo zoo. Nws ua li no muaj kev kub ntxhov rau lub zej lub zos, muaj kev kub ntxhov rau niam rau txiv nyob rau tom qab kawg nkaus. Yeej hais ncaj li no rau nej, yog hais tias nej leej twg pom no los ho thov pab tshaj tuaj rau kuv na, mas yeej hais ncaj no rau nej, hais tias poj niam yeej khiav lawm tiag tiag. Nws khiav thaum lub 10 hli ntuj, lub vas thib 25 na, yeej hais ncaj los rau tam sim no nws tau peb lub hlis ntau lawm na. Mas hais li no rau nej sawv daws, yog leej twg pom no los kom pab tshaj rau kuv tus ua txiv nyob rau ntawm lub zos Khuv Xab Muab no na, nws yog Xab Nooj, moos Cam Phev no na, khuam Luam Npas na. Tus no yog tus niam tij na, ho tus niam ntxawm mas yog tus no na. Mas yeej hais ncaj rau nej sawv daws saib na, mas nkawd lub siab mas lim hiam thiab zoo li cas los nej sim saib. Qhov qab ntuj puas muaj ib tug hais tias yuav cia li khiav tso poj niam me nyuam cia, cia li mus tsis las li. Kuv xav hais tias tsuas yog nkawd thiaj ua tau xwb. Txawm hais tias nkawd ua tau lawm los thov nej txhob ua li nkawd, nej yog ib tug neeg muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij, nej yuav tsum hais kom sib sib nkag siab. Txawm tsis sib yuav los qab ntuj no yeej muaj cov sib nrauj sib tso, yeej tsis yog tias wb xwb los yog neb xwb. Yog tsis xav sib yuav los kuj hais zoo zoo es tsis txhob khiav li no lawm. Os, yeej meem saib zoo os. Neb yog tias neb yuav twv wb no los yeej meem twv na, yog neb tsis twv no los neb cia li los tsev. Ces hais li no rau neb, koj txawm ua niam tij kwv los yog phauj los yog xij, neb tsis hlub neb cov xeem Hmoob los xij, tab sis yeej hais ncaj hnub no wb tso tawm YouTube kom teb chaws paub. Yog nej pom los no ces nej ho pab tshaj rau wb na. Tus niam tij no los yog nej pom los nej yeej hais rau kuv los yeej tau. Ho niam no tus niam ntxawm los pom los yeej hais rau kuv tau. Kuv yog nws tus kwv, tus thib tsib na. Kuv a nyuj muaj yog 29 xyoos. Kuv poj niam nws muaj yog 20 tawm na, 22 xyoo na, 22 xyoo na, mas yeej hais ncaj no rau nej, kuv yuav nws tau plaub lub xyoo, plaub lub xyoo tsib lub xyoo rau tam sim no lawm mas nws tau siav kuv no mas yeej hais ncaj wb yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Wb lam sib yuav tau tav no los wb yeej tsis tau muaj me nyuam, wb yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, wb yeej nyob xwm teb xwm chaw thiab wb yeej tsis tau thov ntsig zos noj thiab. Kuv los kuj tsis xav hais tias ib tug neeg quav tshuaj quav nees los yog luab ua nuj ua nqi rau nws coj mus tiv kub tiv ntaiv los yog coj nws coj mus tam nuj tam nqi noj rau ub rau no, kuv kuj tsis pub ua li ntawd. Kuv kuj kub xwm teb xwm chaw, kuv kuj ntsia lub teb lub chaw, kuv kuj muaj qhov muag qhov ntsej hnov lub teb lub chaw, kuv kuj yuav mus kawm lub teb lub chaw thiab. Yog hais tias leej twg tau pom kuv tawm rau YouTube no los thov kom nej ho pab tshawb, los yog nej pom los kom nej ho pab xa duab los yog niam no hu tuaj rau kuv ntawm no los yeej tau. Ho yog hais tias nej tias tsis tau no los nej tsis paub no los nej ho xa rau tus YouTube ntawm no es nws mam li tshaj rau kuv. Ho yog tias leej twg tsis txaus siab, kuv tso duab tawm li no leej twg tsis txaus siab no los txhob ua teeb meem rau nws tus tswv hais tias thaib kuv YouTube ntawm no na. Hnub no leej twg tsis txaus siab no los tuaj hais rau kuv xwb na, tsis txhob ua teeb meem rau nws. Kuv tsis xav kom muaj teeb meem rau luag tom tej. Kuv ua plaub tau ib lub xyoos no los yog kuv ua koj li plaub xwb os Yeeb os. Es yeej hais ncaj na, kuv ua rau kuv poj niam xwb los yog kuv poj niam dag kuv ua plaub xwb, tsis yog kuv ua plaub rau nws, nws ua plaub rau kuv xwb. Ces hais li no rau nej, ces yeej hais ncaj tias tam sim no kuv nrhiav nws tau peb lub hlis lawm tsis pom qhov twg li, yeej tsis hnov los ces kuv thiaj cam pem yuav tau tso rau hauv YouTube kom phooj ywg sawv daws pom nws lub neej los kom teb chaws paub tias nws lub siab lem yog li cas. Nws lo lus zoo tshaj plaws na, hais no rau nej sawv daws kom nej saib zoo zoo. Tus niam tij no los lus me me lus muag muag, hais lus zoo tas tas na. Tus niam tij no nws hais lus me me xwb tab sis mas nws lub siab lim hiam tshaj plaws na. Ho tus niam ntxawm no los nws ib yam nkaus. Tus niam tij, tus niam ntxawm no nws yog hom neeg loj tsawv na, hom neeg kuj tsis loj nrab nrab thiab xwb, tab sis mas nws ho yog loj zog tus niam tij me me. Mas yeej hais nyob rau nej kom nej sawv daws saib qhov tseeb ua na. Peb ua neeg nyob qab ntuj thov saib qhov tseeb ua, nej tsis txhob lam tau lam ua tsam yuam kev os mog. Es hais li no rau nej sawv daws tsoom phooj tsoom ywg, tom qab yog tias nej pom no los nej ho pab tshaj rau kuv tus ua txiv nyob rau tom qab, kuv kuj txhawj txhawj xeeb thiab. Tsis tas li ntawd los kuv kuj txob txob siab kawg nkaus, nyuaj siab tshaj plaws. Yog raug leej twg los tej zaum yuav paub tau txoj kev no. Es hais li no rau nej sawv daws tsoom phooj tsoom ywg, nej nyob rau hauv nim no hauv YouTube los yog nej nyob rau hauv, tsis hais hauv Nplog teb, hauv Suav teb los yog Nyab Laj teb, los yog txawv teb chaws no yog, ces hais li no rau nej, yog leej twg raug txoj kev txom nyem li no lawm ces yeej paub kev txom nyem thiab kev khwv iab khwv daw los yog kev chim, los yog kev poob ntsej poob muag, lub pliaj lub plhu, niam txiv yug los ib zaug xwb ces yeej hais ncaj hais tias yeej yog zoo li no lawm ces yeej tu siab tshaj plaws, chim siab tshaj plaws, yeej tsis paub pom qab yuav mus tso pa rau leej twg. Hais li no rau nej sawv daws xwb, es nej ho pom tus poj niam no no los ho hu rau kuv, pom tus hauv no los tus niam tij no no los kuj ho hu rau kuv, kuv mam li tuaj mus. Yog tias kuv tuaj tsis tau no los kuv mam li thov rau tsoom fwv lawv tuaj mus tos los yog nej pom nyob qhov twg nej kam los yog nej ho hu rau teb tsoom fwv nyob rau hauv nej ho pab muab kam cia es nim no nws ho tshaj tuaj rau hauv xeev Luam Phab Npas no na, tshaj tuaj rau hauv xeev Luam Phab Npas rau tub tshawb fawb nyob rau no, lawv mam li coj los yog lawv mam hu rau kuv, kuv mam li tuaj mus tos na. Hais li no rau nej tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau qab ntuj, es ob tug poj niam no ces yog ob tug khiav ntawm wb nyob rau lub zos Xeev Noom Muas Coom Phem Kheem Luam Phab Npas na. Hais li no rau nej sawv daws na. Nyob rau ntawm no mas yog nyob rau ntu kev tsheb hla, kev tsheb los fais hla na. Es lais nyab li thaum nws yuav mus no mas nws yeej puas phaj los yog nws pheej nrog nrog rau ib tug Suav mas yeej hais ncaj hais tias xyov yog mus rau Suav los yog mus rau qhov twg kuj tsis paub, tab sis wb kuj caum mus txog rau ntawm no mos lawm. Ces nqe tsheb los yog nqe mus los wb kuj nrhiav lawm nyiaj tag ntau kawg. Thov li no rau nej, nej ho pab nrog wb tshawb fawb los yog cov nyob rau Suav teb, cov nyob rau Nplog teb, nyob qhov twg los xij, nyob Nyab Laj teb los xij, thov nej pab wb thiab. Wb ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus li na, yeej hais ncaj tus tij laug los kuj txom nyem kawg nkaus, tam sim no me nyuam los kuj quaj nrog qees tsis muaj tus los ntxiv los ntxhua, yuav mus tsis muaj tus zov, mas nws lub siab lim hiam npaum li no mas hais no rau nej, yog nej yuav los kav hais tias ntshe yuav ua lub neej tsis zoo li wb lub thiab es hais no rau nej, nej ho pab xav kom tau thoob nej mam li yuav los yog txawm nws dag cuaj dag kaum tias nws yog poj nrauj los yog hluas nkauj los yog poj ntsuam no los thov nej ho pab saib qhov tseeb. Wb ob tug poj niam ces yeej yog ob tug no, hais li no rau nej sawv daws na. Nej sim saib zoo zoo no, nej saib zoo zoo nej mam li yuav thiaj tsis yuam kev rau nej. Nej lub neej no yog yug los ib tiam xwb tsis yug los tsawg tsawg tiam, nej yuav tsum saib qhov tseeb mam yuav na. Mas hais li no rau nej, nws lim hiam npaum li cas los nej saib qhov no, yog nej tsis ntseeg no los nej ho tuaj nug rau kuv los tau, kuv yog Nab Lauj na. Kuv poj niam wb kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, tsuas yog kuv niaj hnub mus ua zog tso nws nyob hauv vaj hauv tsev xwb es nws cia li nyiag kev mus lawm xwb. Hnub nws mus ntawd yog hnub vas thib 25 tos sawv ntxov, kuv yeej tsis paub hais tias nws yuav mus thiab. Tiam sis kuv mus ua zog kuv sawv los yog 6 moos, ces kuv mus hauj lwm lawm. Kuv poj niam nws yeej sawv los ua tshais kuv noj, rau mov kuv noj, kuv yeej noj mov tag, kuv xav tias yuav nyob xws li txhia hnub thiab. Yeej hais ncaj wb niam txiv, txawm hais tias ua neej nyob nyob qab ntuj, peb Hmoob nkawm niam txiv tsis muaj lus sib cav sib ceg ces yeej tsis yog niam txiv, yeej muaj me me thiab, tab sis mas yeej hais ncaj, txawm sib cav sib ceg me ntsis me ntsis los kuv yeej tsis txais lub caj lub chaw los yog tsis cais pluas noj pluas haus na, mas yeej hais ncaj rau nej. Nws tsuas yog tias xav ua tau lub siab phem rau kuv xwb. Es hais no rau nej tsoom phooj ywg sawv daws, hnub nws mus ntawd mas yeej hais ncaj, laij nyab li thaum nws yuav mus ntawd mas nws mus nqa tau niam txiv phau xaj mas nus na coj los koj, mas mam xa rau tus niam dab laug, mas niam dab laug mam rov qab ntaus rau yawm txiv. Mas qhov no mas yog kuv poj niam pawv lawm kuv mam mus noog rau niam dab laug los yog kuv tshawb nrhiav tsis tau tsis los lawm, kuv mam mus noog niam dab laug. Niam dab laug tsuas qhia rau kuv hais tias hnub nws los mas nws nqa tau phau xaj mas nus iv thiab niam nkawd pem ub no mas yog niam tais yawm txiv nkawd phau xaj mas nus, mas coj los koj los yog coj los mas nws rov qab muab rau tus niam dab laug xa, rov qab mus mas xa lawm. Ces hnub thib nim no 27 ntawd kuv kuj los tos tsis pom los lawm ces kuv kuj ho siab kub los yog mob siab chim siab yom, los yog kuj khib khib thiab, kuv kuj khiav mus txog rau niam rau txiv thov niam txiv pab los, mus txog rau niam txiv los niam txiv kuj tias hnub i tuaj ntawd nws kuj tuaj muag me es los yog nws tuaj muag nws ob tug me nyuam me es ntawd mas yeej hais ncaj hais tias nws tau tuaj ua tau ib daim npaws nim no yeeb ywm thib yus nyob rau hauv nais npab phab tu tawb. Mas yeej hais ncaj rau nej hais tias txawm hais tias nej tsoom fwv los yog tsoom tub tshawb fawb nyob rau qab ntuj nej saib yeej pom yog nws lub npe hu ua Yeeb Xyooj. Nim no nws daim npaws yeeb ywm ntawd mas yog npaws nyob rau phab tu tawb na. Nim no xaj mas nus kuj yog yawm txiv nws hu ua Pov Ntxawg no na, mas nws phau xaj mas nus mas yog Pov Ntxawg Xyooj nyob rau uas nim no phab tu tawb. Mas hais li no rau nej, ces tas li ntawd kuv los kuv kuj los mus tiv tam txhua txhua qhov chaw kuj tsis pom, tsuas yog pom los nim no pom raws li tus tij laug wb ho mus tshawb fawb rau cov khaum tsheb yom. Hnub nws mus ntawd nkawd sawv tsheb, kuv poj niam nws mus nqes rau Ua Doo Xais, raws li nws cov ntaub ntawv ntawm no, wb mus tshawb fawb raws li nws cov ntaub ntawv nyob rau ntawm no. Nws cov ntaub ntawv hnub vas thib 25 ntawd nws tawm yog thaum 7 moos, 8 moos 9 moos nws nce tsheb 9 moos tawm ntawm no. Nws nce tsheb 9 moos mus rau Ua Doo Xais, nws mus nqes rau uas nim no Ua Doo Xais na. Mas kaj ntug tag kis mas nws mam rov qab mus tawm rau uas nim no rau Mwam Nab Mom lawm, mas xyov mus rau Suav teb los xyov mus rau qhov twg kuj tsis paub. Tab sis hais li no, txawm hais tias cov phooj ywg Suav nej nyob rau teb chaws Suav los yog nej nyob qhov twg los xij, thov nej ho saib qhov tseeb hais tias lawv nkawm niam txiv lawv tsis tau nrauj tseg tso tsis qaug na, yeej hais ncaj. Yog tias nej pom no los nej ho txhob muab npog los nej txhob muab zais, nej xa rov qab los rau peb ua ntej thaum tsis muaj teeb meem rau nej tsev neeg los yog rau koj tus kheej uas txawm tias nws siab phem nws tuaj dag li cas rau koj los thov kom koj ho saib raws qhov kev ncaj ncees. Nws tseem tshuav niam tshuav txiv, tshuav kwv tshuav tij na, tseg txiv tom qab no cia nyiag kev khiav xwb na. Qhov no tsis yog hais tias nws yuav hais sib yeem los yog sib nrauj sib tso na. Nws lub siab lim hiam thiab zoo npaum li cas los thov rau koj sim muab saib xyuas. Nws tus txiv yog kuv ntag na, mas nws lub npe hu ua Yeeb Xyooj. Nws daim duab ces yeej hais ncaj hais tias yeej yog tus no. Ces hais li no rau nej, txawm hais tias poob rau nej cov Suav los yog leej twg lawm los thov nej xa rov qab ua ntej thaum nom tswv tshawb tsis tau los yog nej ho tias nej tsis paub nws dag tau nej los nej ho thov pab xa rov qab. ces yeej tsis muaj teeb meem rau nej. Los yog nej tseem yuav tseg ntev los yog nej tseem npog nws li qhov nws tuaj dag nej thiab no ces thov rau nej hais tias tej zaum yog nom tswv tshawb tau nom tswv yuav txoj cai li cas los nyob txij nom tswv txiav txim. Ces yeej hais ncaj hais tias txoj cai hauv no yeej hais ncaj, peb Nplog teb txoj cai no yog txoj cai hnyav tshaj plaws. Nyob rau tom qab kuv ua txiv los yeej hais ncaj niaj hnub no yeej tsis paub ua txoj twg. Kuv tsuas yog niaj hnub khwv nyiaj los mus txhawb fawb nrhiav txog nws txhua txhua qhov txhia chaw xwb. Yeej hais ncaj, nws yog ib tug poj niam lim hiam heev, nws yeej tsis hlub nws niam nws txiv, nws yeej tsis hlub nws tsev neeg los yog nws cov kwv tij, cov neej tsa lawm. Tam sim no neej tsa niam txiv los ntshe niam quaj kawg nkaus li no, tab sis kuv kuj tsis tau paub tias yog niam quaj los niam tsis quaj na. Mas yeej hais ncaj, yog tias koj tus tswv koj tau pom daim duab no lawm, txawm hais tias koj tsis hlub koj niam los thov koj nco hais tias thaum koj me me koj noj koj niam mis, koj tos tsis tau tsaus ntuj, koj sim xav seb qhov no puas tsim nyog qhov koj khiav koj tsis hais koj niam koj txiv, los yog koj xav hais tias koj niam koj txiv muab koj muag noj lawm, koj yuav khiav toj kom koj niam koj txiv tau noj nyiaj fis no los tsis dua ntawm koj xav koj tus tswv uas koj tau khiav ntawm no. Yeej hais ncaj rau koj na Yeeb na, kuv twb ib txwm hais rau koj hais tias yog koj xav ua plaub, koj ua rau kuv, thov koj txhob ua rau koj niam koj txiv. Hnub no koj ua li no plaub ntug ua rau koj niam koj txiv los yog plaub ntug tsis ua rau wb los yeej hais ncaj hais tias hnub no tsis paub yuav yog leej twg yog tus ua rau leej twg lawm. Ces yeej hais ncaj rau koj, koj tsis txhob tias koj yuav khiav nkaum koj niam koj txiv. Hnub no yog koj tau pom nyob hauv YouTube no lawm ces koj cia li rov qab los mus tsev, los mus thov koj niam koj txiv, los mus tham kom tas rau koj niam koj txiv. Txawm hais tias kuv ua phem li cas rau koj los koj los mus qhia kom tas rau koj niam koj txiv los sib kho wb lub neej kom zoo li qhov qub na. Yeej hais ncaj na, yeej tsis pub koj yuav khiav li no tsis tau os. Yog koj yuav khiav li no tso kuv tseg tom qab yeej tau kawg, tab sis hais li no rau koj, kev cai nyob rau qab ntuj tsuas yog muaj neb ob leeg xav xwb na. Mas nyob li ntawm kuv tus ua txiv los yog koj niam koj txiv tej zaum kuj yuav tsis xav li no, tsuas yog koj txoj kev xav, koj xav ua lim hiam rau koj niam koj txiv. Hnub no kuv muab koj tso tawm rau hauv qab ntuj no, lawv paub tias koj phem thiab lim hiam npaum li cas, koj lub siab dub npaum li cas, koj puas yeem yog kuv tus poj niam. Kuv hlub koj tshaj plaws, kuv cia koj nyob xwb, kuv xum mus khwv rau koj noj, liaj teb tsis pub koj ua los koj tseem khiav ntawm kuv mus thiab. Hais li no rau koj, hnub no koj tau tawm hauv YouTube no lawm ces koj yuav paub hais tias kuv yog koj tus txiv, kuv ua tau hlub koj npaum li cas los yog teb chaws yuav paub tias kuv hlub koj npaum cas. Kuv yeej tsis yuav cia koj tiv tshav tiv nag, los yog cia koj liab qab ib zaug li. Ua cas koj lim hiam ua luaj li, koj yuav ua li no rau kuv los yog koj ua no rau kuv tsob tsev xeem Hmoob puas koob puas npe tag, ua rau koj niam koj txiv tsob tsev xeem Hmoob puas koob puas npe tag. Hnub no yog hais tias koj hnov lawm koj kav tsij los tsev, los mus lees koj lub txim txhaum, tej zaum kuv kuj yuav zam txim rau koj thiab. Yog tias koj tsis los lees, ces thov hais no rau koj, koj txhob tu siab os. Hnub twg kuv nrhiav tau los yog nom tswv nrhiav tau, tshawb fawb tsis hais teb chaws Suav teb chaws Nplog, hnub no kuv thov kev pab los lawm. Tsoom fwv lawv tshawb rau Nplog teb no tag, lawv tseem yuav tuaj mus tshawb rau Suav teb no na. Yeej hais ncaj, tam sim no nej cov ntxhais los yog nej cov poj niam lim hiam khiav coob npaum no, nom tswv lawv yeej nrhiav. Tam sim no kuv yeej mus tso txog, tshawb txog rau thuj Suav lawm na. Mas hais no rau nej sawv daws, mas kuv yeej mus xiab rau thuj Suav lawm, lawv yeej mam li tuaj mus tshawb no. Yog tias leej twg nyob rau Suav teb kom pab ho pom no los kom cia li xa rov qab rau cov nab thib, los yog muab kam tua cia, nim no kuv mam li tuaj tos. Ho yog hais tias koj mus tau yuam kev lawm no los koj rov qab los tsev, koj muaj niam muaj txiv tom qab na. Yeej hais ncaj no rau koj tus poj niam os, koj txhob xav txoj kev lim hiam na. Nco ntsoov os, thaum kuv tsis tau hais tias yog kuv yeem yeem kuv tuaj zij koj los yog koj yeem yeem koj cia li caum kuv, wb sib yeem no hnub no koj cia li ua li no rau niam rau txiv ob tog, hnub no koj sim xav seb puas yog los tsis yog. Thov rau koj sim xav zoo zoo. Ho nyob rau ntawm niam tij, niam tij kuv hais no rau koj, koj puas yeem yog kuv niam tij? Koj puas yeem yog kuv niam tij? Koj siab phem npaum li cas, koj ua npaum li cas rau kuv los kuv tsis hais koj. Hnub no kuv tsis hais tsis nyog kuv yuav tau hais. Hnub no kuv hais no rau koj niam tij na, koj niam ntxawm los yog Yeeb no yog koj tus phauj na. Es yeej hais ncaj rau koj hais tias koj neb tau ua ke, kuv tso neb ua ke, yam li yog niam tub los yog viv ncaus los yog muam phauj thiab kwv xwb. Ua cas hnub no koj cia li muab nws coj khiav? Koj twb yog tas niam tas txiv, Koj los yuav kuv tus tij laug kuv tseem me me, kuv twb saib koj zoo nkaus kuv niam kuv txiv, ua cas koj yuav lim hiam ua luaj? Koj no koj sim xav zoo zoo, koj coj kuv poj niam ua dag kuv poj niam ua nkauj fa, koj tsis mus tom los yog koj twb tsis khuv xim hais. Tej teeb meem no yog koj yog tus nkawg xaiv, koj yog tus ua txhua yam. Hnub no koj txawm yuav lim hiam khiav tso kuv tus tij laug los yog dag kuv poj niam khiav, koj txaus siab cas koj tsis mus koj, ua cas koj tseem quab yuam los yog coj kuv tus poj niam khiav thiab? Hnub no kuv hais no rau koj, ntawm koj niam koj txiv kuv yuav tsis hais dab tsi, kuv yeej tsis yuav niam tais yawm txiv los kuv kuj yuav zam txim rau lawv thiab. Tab sis kuv yuav tsis ruam li koj, kuv yuav tsis ua li koj, kuv yuav ua rau teb chaws paub hais tias koj lim hiam npaum li cas, koj lub siab koj ua li cas rau koj tus niam ntxawm los yog tus kwv. Lub neej, kuv lub neej yeej hais ncaj, kuv poob yeej los ntawm ntau los yeej yog tim koj tus ua niam tij, koj lub siab lim hiam tshaj plaws. Yeej hais li no rau koj, hnub twg yog koj tsis txaus siab koj yeej meem los daws koj cov teeb meem no, hnub twg yog koj txaus siab koj yuav nyob qhov twg los nyob, yog kuv tshawb fawb tau koj hnub twg, thov koj txhob tu siab rau kuv na, niam tij na, kuv hais li no rau koj. Kuv yog koj tus kwv, kuv saib koj tas niam tas txiv ib puas kaum tsav kuv tiag koj thiab tiag kuv tus tij laug los txog niaj hnub no koj txawm tsis saib kuv ib los. Txawm koj tsis saib kuv tus yug kuv los thov koj saib kuv, koj tsis saib kuv los thov koj saib tus yug kuv thiab. Kuv nyob muaj kwv muaj tij muaj niam muaj txiv, kuv tsis tau cav tias yuav noj koj mis hlob, kuv muaj tus noj mis hlob, kuv tsis tau cav noj koj dag zog hlob, tab sis hnub no koj los ua kuv niam tij, koj tsis xav yuav kuv tus tij laug los koj ua zoo hais rau kuv yuav kuv, kuv mam li hais neb xwb. Los yog tsis tas li ntawd, yog koj tsis xav yuav no los koj hais rau kuv, kuv mam li muab neb sib faib los yeej tau, ua cas koj cia li khiav coj kuv tus poj niam khiav? Yog li no hais no rau koj tus niam tij, koj lub siab lim hiam npaum li cas? Koj lub siab lim hiam npaum li cas? Thov rau tsoom kwv los yog thov rau cov tsoom phooj ywg nyob rau qab ntuj, nej sim nrog saib nrog xyuas, tus poj niam no yog kuv tus niam tij na, tus lim hiam na. Nws muaj rau leej me nyuam, niaj hnub no me nyuam quaj rau ub rau no. Wb ob kwv tij ces yeej hais ncaj hais tias sib pab khwv nyiaj los rau cov me nyuam noj thiab los mus nim no nrhiav nkawd xwb. Mas niaj hnub no yeej hais ncaj hais tias wb txoj kev txom nyem txom nyem kawg nkaus, yeej tsis paub hais qhov twg. Mas yeej hais li no rau nej sawv daws kom nej sawv daws ho tau paub tau pom hais tias tus niam tij ho yog tus zoo li cas, tus niam ntxawm ho yog tus zoo li cas.